enseñaba tío David. Acá está Samuel Albino haciendo su fogata. Ahorita les va a explicar qué es lo que él está haciendo ahí. Ha abierto un hueco con una palita. Ya está Lassie bien acostada. Está Samuel haciendo su fogatita. Papá, ¿me ayudas a hacer la casita? No, Ahí tu mamá te va a ayudar. solo me falta última rama. Mamá, ¿esto es leña? Leña, esa es leña. Tu mamá está lucrando contigo, Porque no sabíamos que el árbol tenía leña. Leña. Papá, ¿me ayuda con este palote? Acá, mira, acá. Esto lo necesitaremos. Gracias. A ver cómo queda nuestra fogata. Mamá, ¿Qué dijo? ¿me pueden mostrar? Ahí arma la casita, Matías. ¿Dónde está el hueco? Acá. No, papá, yo no me debo de ayudar. Lo único que No, falta pero es... haz la casita. No, Matías. Y parte final. Esto. No, miren, acá hay más leña. Acá, Matías, mira acá. Acá, mira acá. Papá, necesitamos hojas secas. Acá hay más leña. Y el troncote. Ese tronco ya no sirve. Ese está seco, mira, Matías, acá. Muy bien. Ahora hay que largar la leña. Bueno, que no empiecen a abrir, ¿eh? Muy bien.